valmis, nii me kaadikalt väljakule tulema, aga siis nurgalöös mängitakse enne lahti. Ja värav! Pall on väravas, 89. minuut, niimoodi kõik palli kasti Viikmele ja suure pärale vahetus Igor Friedil päevalt! Viikme on pääsenud kaldist mööda vastase trahvikastis, Viikme lööb ja lööb ka teise värava! Kontra on vastase trahvikastis, sööb väravaist läbi ning Neemel on... Kohale jõudis siin, aga Viikme on vastase kastis ja lööb! Garcia, sulu seisu ei ole ning pall on väravas! Ning suudab selle seal nüüd keegi kaljumängitest kaariks lüüa, Jevta Kimov ja värav! Sööb vasakus äärme Terhovile, tolle tsenderdus värav ees ja Hidetoshi Vakuil 3-0 värav, suurepärane kontrarünnak praegu Nõmme Kalju.